Ging taux mbuo ganh muoz-doic, ih hnoi zunh fienx yiem đài phát thanh zunh fangx Lai Châu bungx faaux đài truyền hình Việt Nam nyei VTV3. Muonc muoz-doic lomh nzoih jienv mangc gorngv buonc fienx gorngv taux gorngv diuc sic yiem Lai Châu saengv. Muoz-doic cien hnamv, haaix zanc mingh zoux gong sic yiem biên gaaix deic, se gorngv laanh mienh zoux chương trình, aengx muangx haiz la'sic maaih lamh hnamv. Taux gorngv norm siex weic naanc jiex yiem biên gaaix deic, buangh mienh maanh yiem deic-bung caux yietc zuangx bộ đội biên phòng, gunv leiz biên gaaix deic se beiv hnangv ganh nyei muoz-doic cien nor. Gunv leiz biên gaaix nyei gorngv diuh gauv se hnangv gunv leiz ganh nyei biauv nor. Taux biên gaaix deic singx hiuv duqv zien, yie naanh guoqv jangv hnangv haaix, nzueic hnangv haaix. Naaic se yietc diuh bun yietc kaaix cán bộ bộ đội mienh maanh lomh nzoih caux doic baav wuonv guoqv zaa nyei deic dauh. Doix taux ninh mbuo guoqv zaa haaix zanc zungv yiem zunv ganh nyei mba'nziu. Mungv Sorv Nquenc se yietc norm deic-bung yiem Lai Châu saengv maaih mienh gox mienh camv jiex. Da'yietv beiv hnangv lorqc bieiv dongc yiem binc zaaix deic nor. Taux maaih liz forv siec nyei baa nemc gumc laangz mbuo yietc guei duqv muangx mienh gorngv taux Tùng Văn Bơn ong yietc laanh mienh gox mienh haaix zanc zungv gunv leiz longx binc zaaix deic nyei ndau, maiv bun zong gorqv-mienh nzaeng nzemc mbuo guoqv nyei suangx-hen yiem laangz zaangc. Yiem 2004 hnyangx wuov, ong kuv buangv 80 hnyangx, Tùng Văn Bơn ong yiem maaih liz forv siec nyei baa nemc gumc laangz haaix zanc zungv cuotv qaqv caux jienv mienh maanh yiem laangz zaangc njiec baa nemc gumc suang mingh gunv ndau, gunv suang yangh hiuv duqv maaih baeqc guoqv nyei mienh dorh jienv maix njiec mingh cenv nie guaih suang wuom yiem laangz zaangc. Bơn ong gorngv bun hiuv zuqc zong gorqv-mienh hanc daaih, ninh horc zuqc mienh pietv wuom bieqc sin, mv guonv ong zungv maiv guangc buoz. Ong faaux zueiz jienv maix nyei cenv wuov hitv ninh mbuo cingx oix zuqc bungx maix nyei cenv njiec, mangc buatc ong maaih hnyouv cuotv qaqv gunv leiz baav weic ndau-deic hnangv naaic. Yietc zuangx mienh maanh yiem laangz zaangc caux i norm siex Huaang Taenh Kongc Lauh ziouc njiec mingh caux jienv ong gunv leiz baav weic ndau-deic. Naaic buoqv mienh taux caangv ndau-deic ziouc oix zuqc biaux weic Bơn ong caux mienh maanh maiv guangc buoz dangv jienv ninh mbuo. Yie mbuo zungv nongc qaqv dangv maiv bun cenv nie zaeqv suang. Gorngv taux yie maiv tiux faaux maix nyei cenv nor se ninh mbuo yietc guei cenv ndau lorqc bieiv daaih dangv suang-wuom, guaih suang-wuom zongc jiex mbuo naaiv maengx nyei ndau, oix zuqc nongc qaqv gunv leiz ndau, maiv gamh nziex. Mv norm gapv-jaaix dongc 60,000 yiem jienv Lai Châu saengv Mungv Sorv Nquenc maaih liz forv siec hungh baengh laangz se yiem zuqc mbu'ndongx wuov ngaanc bung se zong gorx nyei ndau. Naaiv maengx se yie naanh guoqv nyei ndau. Mienh maanh yiem naaiv hiuv zien doix taux mv norm gapv-jaaix dongc naaic se mbuo guoqv nyei ndau-deic. Weic naaic ninh mbuo zungv phối hợp caux jienv bộ đội gunv leiz baav weic longx mv norm gapv-jaaix dongc. Meix laanh mienh zungv hiuv gunv leiz naaic norm gapv-jaaix dongc yangh mingh daaih dimv mangc deic-bung gunv leiz taux njaaux yietc zuangx mienh maanh hoh hlo faix-faix zungv oix zuqc hiuv zien mv norm gapv-jaaix dongc maaih lamh nongc hnangv haaix. Doix taux mbuo guoqv naaic norm gapv-jaaix dongc maiv zeiz se kungx bun nqoi ndau-deic hnangv, horc se zoux daaih bun yietc zuangx mienh maanh oix zuqc hiuv duqv hnamv guoqv. Weic naaic gapv-jaaix la'bieiv dongc 60,000 haaix zanc zungv duqv baav weic longx. Naaic se gengh mangc buatc zien jiex yietc zuangx mienh maanh yiem hungh baengh laangz hnamv guoqv hnangv haaix. Doix taux yietc zuangx mienh maanh yiem maaih liz forv siec hungh baengh laangz caux jienv bộ đội biên phòng mingh daaih dimv mangc binc zaaix deic nyei ndau, mbietv njang jauv yiem binc zaaix deic se haaix zanc zungv zoux jienv, zungv hnangv hnoi-muonz faaux ndeic njiec lingh mingh zoux gong nor. Caux jienv naaic, naaiv diuh gong zungv hlo jienv faaux, yietc doic mienh jiex yietc doic mienh lomh nzoih zaangv wuonv mbuo guoqv nyei ndau-deic. Mangc buatc mbuo ganh nyei ong-maac gux laangh ziouv cuotv qaqv zaangv ndau-deic hnangv naaic, taux yie mbuo nyei buonv-sin se zungv oix zuqc gan jienv mienh gox mienh cuotv qaqv zaangv longx binc zaaix deic nyei ndau, caux jienv yietc zuangx bộ đội biên phòng mingh daaih dimv mangc longx ndau-deic, zoux bun deix dauh yietc hnoi gauh fatv, maaih camv diuh yienc siang nzengc nzueic. Ngày càng tốt đẹp hơn. Mungv Sorv Nquienc nyei binc zaaix deic-bung maaih ndau gauh ndaauv 98,095 norm ndiangx-dongc yiem nitv Zong Gorc Guoqv nyei ndau-deic bangc yietc zuangx buoz-doic bienv faung caux mienh maanh yiem binc zaaix deic dongh hnyouv puix horpc caux jienv siex nyei ganh mborqc buoz-doic gunv leiz longx deic dauh deic dauh baengh orn binc zaaix deic nyei ndau gunv leiz duqv wuonv dangx. Hnangv laanh mienh maiv gorngv hnangv, mv gunv buoz-doic bienv faung se hiuv zien jiex caux longc mienh maanh yiem binc zaaix deic caux doic gunv leiz longx mbuo guoqv nyei binc zaaix deic ndau. Oix zaangv wuonv binc zaaix deic nyei ndau se yiem ziangh hoc jiex naaiv yie mbuo zungv hnamv ziangx naaic se yietc nyungc gong oix zuqc zoux longx, nongc qaqv zoux wuonv dangx gan chỉ thị sou yietc doix taux zaangv wuonv an ninh trật tự yiem binc zaaix deic-bung, tham gia bun siec nyei ủy ban nhân dân bun paaiv ganh mborqc caux jienv buoz-doic mingh dimv mangc caux doic gaaiv zieh camv nyungc sic butv cuotv yiem binc zaaix deic. Jiex liuz biaa dimv lengh gih cie gan cie jauv faaux zorng njiec ndoqv jauv-mbienv ndiev wuov maengx se ndaaih maeng jauv-mbienv menc se jauv-kamx lauv sih hnangv. Yie mbuo ziouc maaih hmien yiem Tu Lumx Siex wuov norm đồn biên phòng Tu Lumx duqv yietc zuangx buoz-doic bienv faung zimv. Yie mbuo haiz lauv sih nquenh heiv đồn biên phòng yiem Tu Lumx Siex zuqc gunv leiz binc zaaix deic nyei ndau gauh ndaauv 36 norm ndiangx-dongc. Yiem nitv Zong Guoqv nyei ndau maaih 15 norm gapv-jaaix dongc, yangh dongh 19 taux 33. Dongh naaic gunv leiz Tu Lumx Siex nyei nduoh norm laangz maaih 2600 laanh mienh kuv, se fingx La'huc caux Uv Nie mienh juangc yiem. Deic dauh jangv mienh maanh yiem laanh zanc yietc fingx mienh maiv hiuv baeqc fingx mienh nyei waac. Naaic se lauv sih hoic taux zoux gong gunv leiz zunh mbuox taux mienh maanh hiuv zien dangv nyei jauv, guoqv jaa nyei chính sách leiz gunv leiz binc zaaix deic gorngv nyungc sou-leiz zunh bun mienh muangx zungv feix kaqv zoux zeih dangx jomc ngorc. Caux jienv siec nyei đảng ủy, ủy ban nhân dân nyei cán bộ, yietc zuangx mienh maanh, yie mbuo zungv nongc qaqv zoux taux ziangx nzengc gong duqv gorx-jaa ziu bun. Naaic se zaangv wuonv binc zaaix deic, yie mbuo zungv zoux camv nyungc wuonc dongh mienh maanh caux jienv buoz-doic mingh daaih dimv mangc binc zaaix deic gapv-jaaix dongh. Caux jienv naaic, yie mbuo zungv bun gong nduoh laanh buoz-doic njiec caux gorqv laangz zaangc nyei chi bộ khoai wuic horpc laangz yangh naaic bun cuotv za'eix daaih lorz jauv tengx mienh maanh zoux nyanc zoux hopv. Jiex liuz camv hnyangx nongc qaqv zoux gong taux ih zanc daaih mangc buatc mienh maanh yiem naaiv zungv hiuv duqv camv diuh, maiv huon zungh zoux dorngc leiz, hiuv duqv zoux nyanc zeih dangx jomc ngorc. Zoux gan jienv biei diuh jauv caux mienh maanh njiec taux Meih Huov Jaa-Dingh zunh mbuox faaux ndeic zuangx ndiangx-ndoih zuangx maeqc njiec lingh cepv mbiauh naaic deix gong se haaix zanc zungv duqv yietc zuangx cán bộ buoz-doic zoux jienv gapv buonc zoux bun maaih tim qaqv henv jauv mingh daaih dimv mangc binc zaaix deic, dimv mangc gapv-jaaix dongh haaix norm dorngx yiem nitv fatv nyei se mingh yietc hnoi se nzuonx, maaih norm baav dongh yiem go oix zuqc mingh biaa hnoi cingx taux. Nyanc hnaangx yiem ndaamv-jauv, bueix njormh yiem gemh lomc se pin-ziangh hiuv duqv zoux gong gunv leiz mbuo guoqv nyei ndau-deic mienh maanh buoz-doic caux longx doic. Haaix laanh buoz-doic biên phòng zungv dorh mienh maanh daaih beiv hnangv ganh nyei muoz-doic cien-ceqv nor, zungv bangc hnyouv zien mienh longx hnyouv daaih yietc zuangx mienh maanh dorh buoz-doic biên phòng zoux ganh nyei biauv mienh buoz-doic mienh maanh dongh hnyouv caux doic yiem deic-bung beiv hnangv yietc mbaih zingh wuonv dangx zaangv wuonv guoqv jaa nyei deic dauh. Mungv Daiv Nquenc Ga'lang Siec nyei maengx zorngx laangz maaih 124 huov mienh yiem wuov ngaanc ndaamv-zorng, yiem meix norm biauv nyei gaengh ka'ndau zungv maaih guoqv jaa nyei jih cipv jienv siqv nzengc. Yiem gu'nyuoz biauv aengx maaih baeqv horh nyei fangx ndiux jienv lauv sih maaih zingh eix gengh zien. Yie mbuo taux binc zaaix deic cingx hiuv zien jiex mienh maanh yiem naaiv haiz qiemx zuqc hueiv zinh hueiv hnangv. Mv gunv meih huov jaa-dingh zungv siou liouh longx, yietc nyungc jaa-dorngx maaih jaax-zinh hnangv jiex. Naaic se baeqv horh nyei fangx caux mbuo guoqv nyei jih. Guoqv jaa nyei jih caux baeqv horh nyei fangx se haaix zanc zungv yiem jienv yie mbuo fingx Uv Nie Mienh nyei hnyouv. Haaix zanc mangc buatc se yie mbuo ganh haiz dih bangc. Yie mbuo se fingx wuov nie mienh nyei fu'jueiv, zungv hnangv gorngv fingx mienh zuqc yiem yietc naanh guoqv nor, guoqv jaa caux baeqv horc haaix zanc zungv yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo fungx guoqv jaa nyei jic caux baeqv horc nyei fangx bun yietc zuangx mienh maanh se zoux daaih bun mienh maanh jangx taux baeqv horc nyei gong kouv koiv-caeng cuotv mbuo yietc naanh guoqv caux jienv naaic. Haaix zanc mingh taux gorngv laangz zaangc yiem binc zaaix deic zungv mangc buatc guoqv jaa nyei jic cimv jienv siqv nzengc laangz zaangc zoux daaih bun yietc zuangx mienh maanh sienx ganh dangv gorx-jaa dorh gorn jangx taux baeqv horc nyei gong-en. Naaic se yietc diuh gong zoux daaih gan jienv yietc naanh guoqv nyei zingh eix, zangv wuonv mbuo guoqv nyei ndau-deic. Mbuo guoqv nyei jic caux baeqv horc nyei fangx zungv se nongc zienv doix taux mienh maanh yangh naaic zoux daaih bun mienh maanh hiuv duqv hnamv guoqv, hnamv baeqv horc. Ju ju faah gorx Laangh Ziouv yiem Ga'lang-Siec nyei maengx zorngx laangz duqv yietc zuangx mienh maanh yiem laangz zaangc sienx caux jienv buoz-doic bienv faung. Ju ju faah gorx haaix zanc zungv bun paaiv gong bun gorqv laanh đoàn viên thanh niên dân quân lorz haic caux jienv buoz-doic bienv faung mingh daaih dimv mangc deic dauh. Ju ju faah gorx ganh nyei buonv-sin zungv caux jienv buoz-doic công an a'loc mingh daaih dimv mangc binc zaaix deic. Wuov zanc faix yie zungv caux jienv die siec nyei ganh mborqc mingh daaih dimv mangc binc zaaix deic nyei ndau, duqv bieqc zoux wuov bang mienh gunv leiz binc zaaix deic. Yie caux jienv siec nyei ganh mborqc mingh daaih zunh mbuox dimv mangc binc zaaix deic nyei la'bieiv dongh yangh dongh 18 taux dongh 19, maaih ndau gauh ndaauv 15 norm ndiangx-dongh zengc daaih nyei. Yie horc aengx mingh daaih zunh mbuox mienh maanh zuangx fanh-ziu, zuangx sai nyien ndie, maiv duqv huon zungh jiex baeqc guoqv dorngc leiz. Mbuo nyei ong-maac gux zoux hnangv haaix, se ih zanc mbuo zungv oix zuqc zoux hnangv naaic, lomh nzoih oix zuqc zaangv wuonv mbuo guoqv nyei ndau-deic. Ngoài những cái việc đó ra, bản thân tôi còn tham gia Bouh Ngorc Dui Ong yiem Ga'lang-Siec maengx nzorngx laangz ih zanc kuv duqv 50 lengh hnyangx, mv gunv yietc guei maaih qaqv henv, hnangv hnoi mingh zoux ndeic, ong zungv gaanv jienv ziangh hoc mbietv njang binc zaaix deic nyei jauv liuz aengx mingh mangc binc zaaix deic nyei la'bieiv dongh, doix taux ong gemh duqv gorx-jaa ziu bun, ndau duqv gorx-jaa ziu bun, se mbuo oix zuqc gunv leiz longx. Naaic se gunv leiz jaa-dorngx bun mbuo ganh nyei fu'jueiv, fun-faqv bun mbuo ganh nyei jaa-dingh. Yie caux buoz-doic bienv faung mingh dimv mangc binc zaaix deic yangh wuov zanc faix, ih zanc hnyangx-jeiv zungv hlang aqv. Mv gunv yie zungv cuotv qaqv caux jienv mingh daaih dimv mangc deic dauh. Naaic zungv se yietc diuh gong guenx zoux daaih. Maaih qaqv se oix zuqc mingh daaih mangc longx ndau-deic. Guoqv jaa haaix zanc zungv yiem jienv yie mbuo nyei mienh maanh yiem laangz zaangc nyei hnyouv. Baeqv horc njaaux nyei waac haaix zanc zungv duqv yie mbuo mienh maanh jangx longx.